Наци искусствин васкавлӑ пулӑшӑвӗ. Киевран Шупашкара килнӗ реставраторсем хӑйсем пирки ҫакӑн пек калаҫҫӗ. Вӗсем Алексей Кокелӗн ӗҫӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Алексей Кокелӗн Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранакан картинисем нумай вӑхӑт иртнипе шар кураҫҫӗ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра ҫӗнетмелле, унсӑрӑн искусство хайлавӗсене пачах та ҫухатма пултаратпӑр-ҫке. Пӳлӗм алӑкне уҫнӑ-уҫманах сӑмсана сӑрӑ шӑрши пырса ҫапать. Кунта чӑваш халӑхӗн паллӑ ӳнерҫин Алексей Кокель ӳкерчӗкӗсем ҫӗнӗ сывлӑш илеҫҫӗ. Николай Титов профессор Киеври наци академин искусство хайлавӗсене ҫӗнетекен кафедра пуҫлӑхӗ пулса тӑрӑшать. Ку е вӑл картинӑна ҫӗнетнӗ саманта вӑл тухтӑр патне чиртен сывалма килнипе танлаштарать. Кашни пусман хӑйне евӗр истори. Вӗсемпе питӗ перекетлӗ пулмалла, тет профессор. Картинӑна ҫӗнетнӗ чухне кӗтмен йывӑрлӑхсем час-часах сиксе тухаҫҫӗ иккен. Калӑпӑр, пир тӑрӑхӗн хӗррисем ҫителӗксӗр пулаҫҫӗ. Вӗсен малтанхи калӑпӑшне тавӑрма ансат мар. Унсӑр пуҫне хӑй вӑхӑтӗнче Алексей Кокель пирӗн икӗ енне те ӳкернӗ. Ҫавӑнпа та маҫтӑрсене тата та йывӑртарах килет. Реставраторсен медицина пинцечӗсемпе, мамӑк ҫавӑрнӑ пӗчӗк патаксемпе, йӗпсемпе, шприцсемпе те усӑ курма тивет. Реставрацилени кӑна мар вӑл пулать, а картинӑсене ҫӑлса хӑварни, вӗсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварни. Мӗншӗн тесен Европӑри паллӑ реставратор Николай Федорович Титов, вот халь вӗсем пирӗн барта ӗҫлеҫҫӗ, картинӑсене реставрацилеҫҫӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, картинӑсем тепӗр темиҫе ҫултан, 5 ҫултан вӗсем вилме пултарнӑ ҫак халь реставрацилекен картинӑсем. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ каласа хӑварасшӑн, Киев реставраторӗсем Титов Николай Федорович профессорпа кунта килни вӑл пирӗншӗн ҫав тери пысӑк телей. Мӗншӗн тесен вӗсем пулмасан эпир ҫак картинӑсене упраса хӑвараймастӑмӑрччӗ хамӑр пулас ӑрусем валли. Шел те, пирӗн республикӑра реставраторсем ҫук. Украинӑран килнӗ хӑнасем хӑйсем пирки шӳтлесе наци искусствин васкавлӑ пулӑшӑвӗ теҫҫӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем тӳлевсӗрех тӑваҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ картинӑсем куракансем умне июлӗн 17-мӗшӗнче тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.